Alright, good night, bro. Ronaldo Abdul Minimini Ronaldo Arabic! I would like to be a terrorist. Heisenberg, you're goddamn right. Right. See me embaixo, see me embaixo.ダメ？おい後から来て割り込むなよ。順番守れ。何？開いてんじゃん。後ろ見ればわかるだろ。ごまかすんじゃない。ほら君も割り込まれたんだから何か言いなさい。おい、角立てにして文句言ってんじゃねえぞ。子供の前で恥ずかしくないのか。君は一体いくつなんだ。お前一体いくつなんだよこの野郎。そういうことを言ってるんじゃないか。